Sehat itu dibuat, sehat itu tidak datang dengan sendirinya. 13. Penyebab batuk dan flu tak kunjung sembuh. 1. Polusi udara berlebihan. 2. Kondisi medis tertentu. Misalnya, infeksi, asma, alergi, atau penyakit lainnya. 3. Pengobatan belum maksimal. 4. Melanggar pantangan makanan atau minuman. 5. Daya tahan rendah. 6. Lingkungan penyakit yang sama. 7. Rumah dengan ventilasi yang tidak memadai, cenderung sakit lama dan berulang. 8. Udara terlalu kering atau lembab. 9. Udara kering dan dingin, seperti ruangan ber-AC, dapat mengiritasi saluran pernapasan dan menyebabkan batuk. Udara kering dan lembab bisa menjadi pemicu flu dan batuk lebih parah, serta mendorong tumbuhnya debu dan jamur, alergen yang dapat mengakibatkan penyakit Anda semakin parah dan lama sembuh. 10. Kebiasaan memakai alat makan yang sama, sehingga resiko penularan berulang. 11. Kurang istirahat. 12. Kurang makanan yang bergizi. 13. Stres.